Campurkan tumbukan beras kencur dengan air, kemudian aduk-aduk. Setelah tercampur, jamu disaring dan diperas. Sekarang waktunya mencoba jamu beras kencur ini. Aduh, ini benar diminum, Bu? Iya, diminum. Nanti batuknya berkurang gitu, Serak-seraknya. Seger. Ini jadi rasanya tuh kental. Iya. Teksturnya kayak susu. Cuman di gigi tuh aja krenyes, manis. Iya. Itu ada jahenya. Ada jahenya. Iya. Campurannya ini ya boleh ya, ini udah Iya. dicampur. Dicampur sama jahe.